CD Nacionalного оркестра перше музичне видание, котре Завод за културу војвоѓанских руснацов од својот основање реализовал. Проект започал бувши директор Јанко Бучко, а закончал терашњи Сергеј Тамаш. Проектирал фактично Рогипол, Nješka máme na hodu i máme першу CD-ку Национални оркестри. Говорим главни одвичателни, втори виновати, že to tak dobre i zvučia i že máme toto, co máme. Došli je pan Miran Sivč, ja mu ešte raz chcem poďakovať. Tri plus 1, znači 4 venčíky, ktorí dokonca sme navolali na CD-u Ruski melodii. Takže sme okrem mali to ti termini, zadovoljni fino sme znali, dobili smo Slovija, takže dzekujeme i radiju, dzekujeme i zavodu, a nam muzičarom to milo, že še udalo, že še zapisalo to. Як директор завода Сергеј Тамаш варел за идуци рок плановане снимање ишче едного CD-а Националного оркестра, на котрим буду венчики за спрешле и преслави Дња руснацов у Нови Морахове и идуцеј котра будзе у Вербаше.